Marko Liberoznupp jõuab ka kohe meie juurde. Levadial oli siin väga pikk ja põhjalik juturing. Palju õnne. 3 punkti on tabelis. See on kõige tähtsam nagu ikka. Jah, aitäh. Raskelt tuli. Legion osutus teile kõva vastupanu, aga kui tegelikult vaadata tagasi, millest enne mängu juttu oli, siis te vist tegelikult seda ootasitegi. Jah, muidugi. Legion mängis hästi. Tublid. Meie võibolla mitte enda ideaalset mängu, aga 3-1 võit ja see on see, mis kõige tähtsam on päeva lõpuks. Teil ilmselt tuli natukene ka arvesse võtta seda, et 2 mängu nädalas, väga tähtis mäng Floraga ees ootamas, koosseisus täna mõned mehed ilmselt kollaste kaartide ohu tõttu väljas, kas see natukene kokku mängus ka mingil moel tunda andis? Ei, et meil kõik teavad, et meil on palju mängijaid, pink on pikk, palju mängijaid on rotatsioonis, et ei. Me kõik tunneme üksteist väga hästi ja mingi kokkumängu taha küll ei kõik selles suhtes selle taha ei saa pugeda. Esimesel poolajal olid asjad teie kontrolli ajal päris kenasti tundus. Lõite neile riietusruumi värava kaasa ka veel. Teisel poolajal tekis mingi hetk, kus Legion nagu isegi vaatet natukene surus teid. Kas läks teil seal midagi natukene vastupidiselt oma plaanidele või olid nemad lihtsalt nii head sel hetkel? Jaa, raske kohe siin peale mängu öelda. Kindlasti, et eks lõid selle 2-1 väga ilusa värav ära, eks ikka võistkonnal, kes seda taga ajab, tekib see mingisugune lisatuhin ja meie võibolla andsimegi natuke järgi, mida muidugi teha ei tohiks. Eks kõik need asjad selle võrra nagu kogunesid, aga õnneks lõime siin 3-1 debutant lõi ära meie eest ja selles suhtes kõik hästi. Nagu näha, siis noored poisid tulevad ka peale ja suruvad trennides ilmselt kogenumaid mehi ka päris kõvasti. Jah, muidugi. Nagu näha, siis tuuli läheb väga hästi ja selles suhtes on ka asjad paigas, et on noori poissi peale tulemus, kes on väga neljased. Ja selle pealt nüüd kindlasti hea edasi minna Flora mängule, oli tähtis kohtumine. Jah, muidugi. Ootame seda. Aitäh sulle ja jõudu!